Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian kpaa Aôndo Ter kura se, shi se nyôr ken adua u sha utartar ken shon u Easter. Se lu van ne mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Reverend Father Matthew Kwaghtaver. Nyian ka adua u sha utartar ken shighe u Easter ken inyom i B. Akaa a ôron ase cii nga kaan a vese er, Aôndo ka dooshima, man Aôndo soo er se, se tese anmgbianev asev mba nomso man mba kasev dooshima u hemban cii. Ken kwaghôron wase u hiihii ken Aeren Akaa a Mbaapostoli, ityough 10, ivur 25 zan zan ikighir 26, shi ivur sha 34 ikighir 35, shi ivur sha 44 ikighir 48 la, Orjighjigh Peteru za hen ya u Korneliu, man er a nyôr hen ya u Korneliu yô, Jijingi u Aôndo sen sha tsombor la cii. Mze u Orjighjigh Peteru za hen ya u Korneliu ne, Peteru tese se kwagh, a kaa a vese je er Aôndo ka u sangen a sange ga, dooshima u Aôndo ngu sha ci u hanma ikurior cii. Aôndo soo er hanma or nan ne un jighjigh yô, nana war. Ka nahan Ivangeli i Yohane ityough 3 ivur 16 i kaa a vese gbar gbar je er, gadia tar ne doo Aôndo ishima je, nahan a na Wan u môm môm la, sha er anti or nana ne un jighjigh yô, nana de timin ga, kpa nana zua a uma u tsôron. Dooshima u Aôndo ka u sangen a sange ga, dooshima na ngu wuee. Nahan se kper yila se, se tese anmgbianev asev dooshima a msange shio. Aluer nea de u sangen a sange sha dooshima ga yô, Ter una ôr ne jile kôr ne, tsô ne ger veren ian, kpa Ter a zenda ne, yem sha mfa ne ga. Ken kwaghôron wase u sha uhar man ken Ivangeli, kwaghôron wase u sha uhar ka Yohane u hiihii ityough 4 ivur 7 ikighir 10. Orjighjigh Yohane kaa a vese wener, Aôndo ka dooshima, shi gba pe se soo ayol a ase sha ci u Aôndo iyol na, hii tesen se dooshima u hemban cii sha u tsuwan se, sha u se se lu mbayev nav. Man anti or u nan tese dooshima ga yô, nan fa Aôndo ga. Ken Ivangeli yase ken Yohane ityough 15, ivur 74 ikighir 17 la, Yesu kaa a vese je er, ne tsuwam ga, ka mo m tsoo ne ye. Yesu soo se je a tsua se, man shi a tsua se sha u una tese se dooshima u hemban cii. Nahan er Yesu va sha u tesen se dooshima u hemban cii yô, a tese se kwagh u Aôndo a soo yô, a tese se, se soo ayol a ase, se soo anmgbianev asev mba nomso man mba kasev. Man aluer se er nahan yô, se zua a myom. Aôndo iyol na soo se, ka nahan kpaa tindi Wan u môm môm la sha er anti or u nan ne un jighjigh yô, nan de timin ga, kpa nana zua a uma u tsôron. Yesu va shin tar ne, zende er tom, ningir a ior. Yesu lu or u mhôônom kôr un a ior, man shi lu or u tese ior dooshima yô. Ken Ivangeli i Marku ityough 6 ivur 34 la, er a nenge ikpelaior i lu wuee, man shi ijen kpa kôr ve, u lu inja er ka iyôngo a orkuran ga nahan, a wa ikyo a ve, a na ve kwaghyan, ve ya. Sha iyange i kwaghyan u masejime la, ken Ivangeli i Yohane ityough 13 ivur 1 ikighir 14 la, Yesu kese ngeren hen tasa, ôr mbahenen nav angahar. Er ve angahar been kera yô, a hide a kaa a ve er, ne kav kwagh u m er ne ne kpa? Ne mba yerem ner Ter man Ortesen, ne mba kaan sha mi vough. Yô, alu mo u m lu Ter man Ortesen ne m ôr ne angahar yô, gba u ne kpaa ne ôr ayol a en angahar, gadia m ver ne ikyav i tesen sha u ne kpaa er nen er m er a ven nahan. Aôndo soo er se, me se sen, me se lu wasen ior, me se lu naren uwegh, me se lu eren anmgbianev asev tov tom, me se lu naren ave, me se lu benden a ior. Or ugen na orzamber ican inyaregh, nahan inyaregh ki gba inya, nahan a hide shi a tôô inyaregh kin ne, a na orzamber ican ne, man a bende or ne wer ior. Man kwase u or ne kaa wener: Orvesen, hina lu benden kwagh la a vee? Nahan or ne hide kaa a kwase na wener: Nenge, madam, m bende a or ne sha ci u ka or umace ngu a uma er we man mo nahan. Kpa me se lu na er we benden anmgbianev asev, ior mban mba za iyol kpishi, man aluer se gema ashe her yô, a hemba wasen. Ior mbagenev a za iyol, ve ngee mba a za iyol ken ishima, mba a or u lamen a ve ga. Aluer se lam a ve, se bende ve sha mkaanem ma cuku cuku nahan yô, vea gema, vea hide, vea lu ior mba lun a mimi ken uma vev, man lun a mkpeyol man mbem kpaa ken uma vev. Se Tiv je yô, u eren kwagh a or dedoo, me lu se kwagh u ican ga. Sha ci u ken Ivangeli i Mateu ityough 25, ivur i 1 kila 22 la, Yesu ôr kwagh sha kwagh u iyange i masejime. Man Yesu kaa er: Ijen lu kôron mo, u nan kwaghyan, imura lu kôron mo, u nan kwaghman. Kwaghyan de sha ken tar Tiv. Nahan a gba pe se Tiv me se nyôr tartor u Aôndo sha ci u kwaghyan mban ga. Kpa aluer u gema u nenge ashe yô, u gema ashe u nenge yô, ior kpishi ve wa bo, ve soo u nan or kwagh ga. Gadia ngise la i kumen akpu kwahar, i kume kor hiihii la. Nahan wea lu ica kpa wea ungwa a kumen je, fua hingen ka nan, ka warning. A va kumen u sha uhar la yô, a lu yan. Kpa Tiv va hii ashe a bum, or kera soo er i ya nan kwagh ga, i gema kumen akpu kwa môm. Kpa shi her la kpa shi kuma ga, hingen er de u kumen akpu, ker nahan nahan akpu, i ya ving, a ci u i soo er or a ya se kwagh ga. Nahan se sôr nen inja, se lu nen ior mba eren kwagh u dedoo sha mkaanem ma cuku cuku, se tese nen dooshima man gbashima. Akaa a ôron ase cii nga yilan se, se lu ior mba tesen dooshima. U tesen dooshima ka sha timbu zwa tseegh ga, kpa ka u eren akaa a dedoo a ior, via u nder nena, via ka nan ken ya, mkaanem ma cuku cuku man ka uzegembaakaav. Saa se lu a inyaregh u million man u million man u million, ve se er se tese dooshima ga. Anaira 5 wou la kpa u fatyô u tesen dooshima a mi sha u eren ankwagh u cuku. Ngise mama ugen kaa wener, un u soo u yemen igyan usu. Nahan fada pine un wener, mama, hii nan ve u soo u yemen igyan usu? A kaa wener, wan wam, nenge mo m bee iyol, we ku u kôron mo man m zua a ikon i asen usu ga. Nahan yô, m soo u yemen sha igyan usu pe usu lu la, sha er me da asen usu yô. Aluer ior mba ve lu hen ya u ngôkwase ne va tahav ikon, va kever asaa ikon, va da nôôn yila wa usu nahan, ma lu ôron kwagh u yemen sha igyan usu. Mkaanem ma cuku cuku ma se tese dooshima sha mi yô. Kwase se kaa u jighjigh Paulu nger hen Mbagalatia ityough 6 ivur sha 10 la, kaa wener, se er nen er doo hii se lu a ian ne. Aluer ian i se lu a mi hen tar ne hingen u eren kwagh u dedoo ne, se mba eren ga. Sha iyange i masejime la, Yesu a kaa a vese er, yemen ken uwegh ku imese, gadia ijen kôron kpa u nan kwaghyan ga, imura kôron kpa u nan kwaghman ga, m lu idyelegh kpa u nan ikondo ga, m lu ken gaadi kpa u da sôron ga. Nahan mkaanem ma cuku cuku man ne, anmgbianev av, se eren nen. Kpa aluer se mba eren nahan ga, sha iyange i masejime la, Yesu una wa se icam, una kaa a vese er: Shighe kar i yiman we, ka nyi je u yilan mo, iyange u lu ember yô, u umbur mo? Yô, shi umbur ase, er Lazar yan zamber we, ko nya u gba u ga, u lu ember tor, u lu ember a saren a tar, kpa u gba van nyian kaan a yima we. Anmgbianev av, ngun ka mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada Matthew Kwaghtaver je ne. Yô, lu nen dedoo, a doo a doo, ne ungwa vese a doo sha.